literki alfabetu. A jest jak arbuz, a arbuz. B jest jak Bóg, B Bóg. C jak cukierek, C cukierek. D jest jak deszcz, D deszcz. E jak ekierka, E ekierka. F jest jak fakt, F fakt. G jest jak globus, G, G, globus. H jest jak hak, H, hak. I jest jak igła, I, igła. J jest jak jesz, I, jesz. K jest jak kotek, K, K, kotek. L jest jak liść, L, liść. M jest jak małpka, M, M, małpka. N jest jak nos, N, nos. O jest jak omlet, o, omlet. P jest jak pies, P, pies. Q, Q jest jak quiz, Q, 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 quiz. R jest jak rak, R, rak. S jest jak statek, S, S, statek. T jest jak ty, T, ty. U jak ubranie, U, ubranie. V jest jak van, W, van. W jak wycieczka, W, wycieczka. X jest jak ksero, X, ksero. Y jak yeti, Y, yeti. Z jest jak zo, Z, zo. To są literki i ich brzmienie. Je, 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 je. Witajcie, dzieci! Wskakujcie do pociągu. Policzymy razem od 1 do 10. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Policzmy jeszcze raz. 1, kij baseballowy. 2, słonie. 3, myszy. 4, balony. 5, małpek. 6, kaczek. 7, lam. 8, pączków. 9, szczeniaczków. 10 kotków. Policzmy jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra robota. Wycieraczki chlapią, chlap, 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 przez
cały dzień. Klakson w autobusie robi pip, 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 pip. Klakson w autobusie robi pip, pip, pip przez cały dzień. Okna w autobusie chodzą góra, dół, góra, dół, góra, dół. Okna w autobusie chodzą góra, dół przez cały dzień. Fotele w autobusie robią skrzyp, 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 skrzyp. Fotele w autobusie robią skrzyp, skrzyp, skrzyp przez cały dzień. Małpka w autobusie robi hi, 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 hi. Małpka w autobusie robi hi, hi, hi przez cały dzień. Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się. Koła autobusu kręcą się przez cały dzień. Pięć małpek skacze wesoło, jedna z nich spada i uderza się w czoło. Po doktora dzwoni mama, a doktor mówi tak: po łóżku małpki nie skaczcie w spak. Raz, dwa, trzy, cztery. Na łóżku cztery małpki skaczą wesoło, jedna z nich spada i uderza się w czoło. Po doktora dzwoni mama, a doktor mówi tak: po łóżku małpki nie skaczcie w spak. Raz, dwa, trzy. Na łóżku trzy małpki skaczą wesoło, jedna z nich spada i uderza się w czoło. Po doktora dzwoni mama, a doktor mówi tak: po łóżku małpki nie skaczcie w spak. Raz, dwa. Na łóżku dwie małpki skaczą wesoło, jedna z nich spada i uderza się w czoło. Po doktora dzwoni mama, a doktor mówi tak: po łóżku małpki nie skaczcie w spak. Raz. Na łóżku jedna małpka skacze wesoło, potem z niego spada i uderza się w czoło. Po doktora dzwoni mama, a doktor mówi tak: teraz małpki połóż spać. Dziesięcioro w łóżku spało i najmłodsze powiedziało: przesuń się, przesuń się. Więc się wszystkie obróciły, z łóżka spadło jedno z nich. Dziewięcioro w łóżku spało i najmłodsze powiedziało: przesuń się, przesuń się. Więc się wszystkie obróciły, z łóżka spadło jedno z nich. Ośmioro w łóżku spało i najmłodsze powiedziało: przesuń się, przesuń się. Więc się wszystkie obróciły, z łóżka spadło jedno z nich. Siedmioro w łóżku spało i najmłodsze powiedziało: przesuń się, przesuń się. Więc się wszystkie obróciły, z łóżka spadło jedno z nich. Sześcioro w łóżku spało i najmłodsze powiedziało: przesuń się, przesuń się. Więc się wszystkie obróciły, z łóżka spadło jedno z nich. Pięcioro w łóżku spało i najmłodsze powiedziało: przesuń się, przesuń się. Więc się wszystkie obróciły, z łóżka spadło jedno z nich. Czworo w łóżku spało i najmłodsze powiedziało: przesuń się, przesuń się. Więc się wszystkie obróciły, z łóżka spadło jedno z nich.
troje w łóżku spało i najmłodsze powiedziało: przesuń się, przesuń się. Więc się wszystkie obróciły, z łóżka spadło jedno z nich. Dwoje w łóżku spało i najmłodsze powiedziało: przesuń się, przesuń się. Więc się wszystkie obróciły, z łóżka spadło jedno z nich. Jedno w łóżku spało i najmłodsze powiedziało: dobranoc, dobranoc, dobranoc. Kupię ci ptaszka jak ze snów. Jeśli nie zaśpiewa ptaszek ci, mama kupi pierścień, co pięknie lśni. Jeśli pierścionek kiedyś straci blask, mama kupi lustro, w którym widać nas. Jeśli lustro kiedyś stłucze się, kupi ci koziołka, który trawę je. Jeśli kozioł jest uparty, to kupi wóz i byka, co ciągnie go. Jeśli wózek się przewróci, to mama kupi psa, Rover nazwie go. Jeśli szczekać pies nie będzie chciał, bryczkę i konia będziesz miał. Jeśli nawet konik potknie się, wciąż najsłodszym chłopcem będziesz w tym mieście. Dzieciątko cicho, dość już tych łez, tatuś kocha cię i ja kocham też.